nan tahu mayik dalam kubua kini ko lalok lamak, lai tarang dek awak? Ndak. Ambo pun ndak lo tahu. Manga jauah kito di kubuan, Pak. Yang almarhumah ko manga jauah-jauah di kubuan tadi mah, Pak Kadek. Kan lah di balakang. Siko jo di kubuan, Pak. Ambo mati, Pak, di kubuan ke tangah-tangah, Pak. Pado rami awak kini, Bu. 2 meter ka bawah ini. Bu. Sadang dicambuk ambo kini, Pak, Bu. Bara rami kito duduak, Pak. Ndak ado surang alah pun yang mandanga baa nasib ambo dalam kubua ambo dicambuk kini. Apolagi di balakang. Siko jo kito di kubuan, Pak, ndak ado urang mandanga doh. Mangko ambo sampaikan, taranga malam anjiang babunyi, kambiang, jawi, ayam, sagalo macam, Pak, Bu. Bisa jadi beliau mandangar pakian mayik dalam kubua, Pak. Beliau maagiah tahu ka anak cucu minantu urang banyak, almarhum nan di kubuan tadi kapatang malam hari ini sedang diazab, Bu. Tapi sayang, seribu kali sayang, bahasa binatang ndak bisa awak tangkok doh, Pak. Sabab sinyal awak pendek, ndak samo takah sinyal simpati doh, Pak. Sinyal simpati kan diantanyo sampai ka Limbo Gadang. Nah, iyo, Pak, Bu, sinyal artinya pendengaran kita terbatas, penglihatan awak pun terbatas. Semuanya terbatas, itulah yang Allah ukua dalam diri manusia. Ko ulang baliak, Pak, Bu. Sebelum ada manusia, yang Allah ciptakan terlebih dulu adalah malaikat dengan iblis. Kaduduo makhluk yang taat ko, Pak. Iblis makhluk yang taat, malaikat makhluk yang taat. Bayangan, Pak, kok ibaraik sumbayang urang baduo tu, Pak. Iblis jo malaikat, sia yang jadi imam, Pak? Ubilih yang jadi imam, malaikat jadi makmum. Iyo, dangan ambo ka mintuo. Kalau mintuo lo ambo, ha. Lah, Pak, Bu? Iblis jadi imam, malaikat yang jadi makmum, saking taatnya iblis tu, Pak. Beliau tu taat. Pak, tapi apo yang terjadi? Allah cuman baiyo nyo, Pak. Baiyo bamolah tu paralu awak. Ah, baiyo bamolah. Siko maningga, di bawah maningga lo, Pak, awak dakek na awak kini. Lah, kok samo-samo diado jo takziah samo malam kini, ah, kecek urang. Ciek desa yo tele urang itu. Pak, ah, ko, ya, Pak, baiyo bamolah, Pak. Baa ko, sia yang dulu? Ah, Pak. Ah, nyo di duluan. Ya, Bu? Sibuk kalau dulu lo, bisuak apa? Anu lo, Pak. Lah, ya, Bu? Ndak usah lo, Ustaz. Pak, baiyo bamolah. Allah nan punyo langik jo bumi ko, Pak. Soalnyo ndak paralu ge doh, Pak. Cuman inyo basuo awak basitinah. Basitinah lai ka malaikat, ka ubilih ko, Bu. Wahai malaikat, ambo rencana menciptakan khalifah manusia di bumi. Ambo ingin manciptakan manusia. Ah, kecek malaikat, "Ya Allah, ndak cukuik, ya Allah. Kami ko siang malam zikir, baibadah, sujuik jo ka Engkau nyo. Mamuji Engkau jo kami 24 jam. Ndak cukuik kami ko, ya Allah. Ya Allah, kalau Engkau ciptakan malaikat, manusia," kecek, Pak, Bu. Makhluk Allah yang duo tu, Pak, mereka akan saling bunuh. Pak, Bu. Terbukti kini, Pak. Mereka akan saling sikut. Mereka akan saling menghina, fitnah, segala macam, Pak. Kan tajadi kecek malaikat tu, Bu. Tajadi kini sado. Manusia samo manusia saling bunuh. Dek mangaja harta, jabatan, pangkat, sagalo macam, Pak, Bu. Urang difitnah, disikut, sagalo macam. Tajadi kini sado. Pak, dijawab dek Allah, dek malaikat seperti itu. Ah, kecek Allah, Bu. Apo yang ambo maksud kalian ndak tahu doh. Pendek carito, Pak, Bu. Allah ciptakan Adam. Jadi Adam, Pak, Bu. Ketika Adam Allah ciptakan, kan lah anak nomor urut ibaraik e, Pak, Bu. Lah lahia urang ko baduo, Pak, satu duo. Adam ko nomor urut tigo istilah ko, Bu. Ah, kecek Allah, "Sujudlah kalian pado Adam ko. Malaikat engkau sujud, iblis engkau sujud." Nan malaikat mandangan perintah Allah, beliau sujud, Bapak Ibu, memberi penghormatan kepado Adam alaihissalam. Salam, nan ubilih ndak mau sujud. "Kenapa engkau tidak mau sujud?" Masa ambo lo sujuik kapado paja ketek? Nyo baru lahia, baru ya Allah. Ambo lah lamo lahia. Inyo sujuik ka ambo. Ah, sini lah, Pak, Bu. Terjadi jalan basimpang tu, Pak. Jadi, kalau kayu bajupang diantaan, Bapak Ibu, memang dak kamuah masuak tu, Pak. Ko awal mula petaka terjadi, Pak, Bu. Alasan beliau adalah iblis lebih dulu Allah ciptakan dari manusia. Manusia Allah ciptakan dari tanah liek busuak. Iblis dari api ko. Lebih mulia ambo daripado inyo, ya Allah. Inyo dari tanah busuak. Mangko, Pak, Bu, diantaan kito baliak. Dieriang lo, Pak, disatuan ko tanah, ha. Pak, bersatu tanah jo tanah baliak. Iko tanah ko bawah, Pak, nan kito injak ko. Ha, ko tanah lo ko disatuan tanah jo tanah, bagabuang tanah samo tanah baliak. Selagi ada roh di badan ko, Pak, awak masih dimuliakan urang. Selagi roh ndak ado, Pak, Bu, hilang kemuliaan dari dalam diri awak ndak ado, Pak, Bu. Lo banyak urang hebat-hebat mambangun negeri ko, Pak. Sesudah dia wafat, Pak, Bu, habis, buku lah ditutuik, ndak ado lai doh. Mangko, kalau ingin Bapak Ibu hari ini kito berbuat yang terbaik untuk diri awak, kinilah waktu e. Sebelum babul maut, pintu kematian akan datang ka awak esok hari, kito ndak tahu, Pak. Mumbang jatuah ka lapo gareh, bisa jadi ambo yang dulu daripado Bapak Ibu, mungkin Bapak Ibu yang dulu, semuanya atas izin Allah. Badoa ge awak siang malam kini ndak lo bisa doh, Pak. Ya lah Tuhan, matian jo lah ambo, ya Allah, ndak lo buliah doh. Kito ndak buliah minta mati, Pak. Takuik mati buliah. Tapi untuak minta mati ndak buliah. Kalau takuik mati, sado kito takuik mati, Pak. Ambo tiok malam carito mati. Malam kini tigo ambo takziah ko, Pak. Bisuak antah iduik jo ambo antah indak, Pak, duo ambo diundang takziah. Alun tantu nan kama ambo turuik doh, Pak. Bu. Jadi, Pak, Bu yang berbahagia, hari ini harus jadi pelajaran dek awak, Pak. Ah, pelajarannyo, hidup kita adalah singkat. Awak harus punyo persiapan dalam rangka menghadap Allah. Caliak, Pak, apak yang ka sawah, apak-apak nan ka lauik, Pak. Pai ka lauik dari pagi, dibaok e bekal ka tangah lauik. Awak yang pai ka sawah, Pak, punyo bekal, a bekal e aia, kok nak diantaan urang nak aia jo nasi sabanta lai, Pak. Punyo bekal. Awak menghadap Allah, Pak, Bu, masak ndak punyo bekal awak? Ulang baliak, Pak, Bu. Jan sakali-kali awak menghadap Allah tanpa bekal. Kalau istilah cubadak aia, Pak, Bu, jan kapa ko barangkek kosuang. Ado tu, Pak, bacarito urang di anu, di Palantang, barangkek kosuang kapa ko. Ado, Pak. Sakadar itu je, Pak. Banyak lah ndak buliah lo, sabab awak ndak manusia terbaik lo daripado almarhum-almarhumah yang lah wafat tu. Tapi urang bisa manilai. Urang bisa manilai, Pak, Bu. Si anu yang mati patang, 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 barangkek kosuang kapa ko. Dinilai urang tu. Baa kok dinilai urang, Pak, Bu? Sahari-hari nampak urang, Pak, baa ibadah baliau. Contoh, Pak, tadi kan Jumat. Tadi Jumat. Ambo jo ambo contoh dulu, Pak. Ambo badan ambo sehat, Bu. Pak, rezeki ambo cukuik. Semuanyo ambo punyo. Tapi ambo ndak Jumat tadi doh. Tadi ambo ndak Jumat doh, Pak. Badan sehat, rezeki cukup. Sado ado dek awak kini, sado, Bu. Tapi ambo ndak Jumat tadi doh. Sakik indak, dalam perjalanan ndak ado, Bu. Malah caritonyo, Pak. Nah, minggu bisuak, hari Jumat lo, awak masih iduik. Bulan bisuak, hari Jumat lo, awak masih iduik. 50 tahun lai, hari Jumat lo, awak masih iduik juo, Pak. Pertanyaannyo, samo ndak Jumaik kini, Jumaik tadi, Jumaik minggu bisuak, Jumaik bulan bisuak, Jumaik satahun yang akan datang? Tidak akan sama. Jumaik nan apak tinggaan tadi, Pak, berlalu, Pak, Bu, indak akan bisa digantian jo Jumaik bisuak tu. Ati-ati, apak-apak dangan ambo ko, nan laki-laki nan lah baliak. Ambo maingek andai ati ka ati. Elok bawa pulang, ndak elok campakan, kito ka mati. Jumat nan kito tinggaan tadi tanpa sebab, indak akan bisa diganti jo Jumaik bisuak tu, Pak. Tu lain lo bisuak, jo Jumat, lain lo Jumaik tu, Pak. Nan Jumaik tadi berlalu tu, Pak. Ah, tu nan dikecekan, Pak Bu, maghrurin. Orang yang merugi. Siapa orang merugi, Pak Bu? Badan sehat, waktu lapang, rezeki cukup, cuman berlalu begitu saja tanpa diiringi dengan ibadah. Kalau lai mati sadang baibadah, wan, aduh, Pak. Umar bin Khattab, ambo contohan dulu, Pak. Umar bin Khattab awalnya tidak baik, tapi terminal terakhirnya baik. Ha, ko nan perlu kita contoh, Pak. Awak takuik tabaliak. Awalnyo baik, ujuangnyo indak baik. Tabaliak. Umar bin Khattab, Pak, kalau ado urang Kampuang Gadang padusunan dunsanak ambo ko, Pak, dari mulai bawah sampai ka ujuang tu, Pak. Kalau ado nan ahli mabuk, alun ka kalah ge mabuk Umar bin Khattab dek e doh. Apo? Umar bin Khattab tu ahli mabuk, Pak. Mambunuah urang. Murah ari, Pak. Manga urang dibunuah, Pak. Darah dagiang jo lai dibunuah, Pak. Tapi bilo, Pak Bu, di saat nur cahaya Islam alun masuak ka badan, Pak, anak kanduang darah dagiang dibunuah, ndak ado ibo ge, Pak Bu. Cahaya Islam sebelum masuk dalam diri, Pak. Tapi ketika cahaya Islam masuak, a nan tajadi, Pak Bu, tiok malam Umar bin Khattab manjalang lalok manangih minta ampun. Ya Allah, ambo urang nan paliang banyak doso ambo. Anak kanduang darah dagiang ambo, ya Allah, ambo bunuah iduik-iduik. Disapo dek anak e, Pak. Disapo dek anak e saat manggali lubang tu. Ya, pipis ya. Bayang, Pak, anak lah dibaok bamanah, kalah gadang anak tu, Bu. Pado lamo Umar takicuah tu, Pak. Jadi memang batua je kecek urang tu. Baa jo kito manyimpan nan buruak nan elok, Pak, akan tabuka. Sapandai-pandai tupai malompek tu, sakali jatuah. Alah bisa anak e diajak mamanah, kalah gadang anak tu, Bu. Ndak ketahuan doh, Pak. Saking pandainyo sang istri mandoan dari suaminyo. Umar mamintak anak ko laki-laki. Mang bisa di-setel takah tu. Takah ma-setel TV, Pak. Volume ko. Ha. Ma bisa, Bu. Nah, anak ambo laki-laki roh, ndak buliah padusi doh. Padusi den bunuah. Ha, bisa, Pak. Mang si Roy tu tukang. Si Roy mang bisa, si Roy tu tukang pabrik nyo, Pak. Nah, yang pakaro isi Tuhan nan punyo kuaso. Nyo mintak anak laki-laki, Pak. Kalau sempat lahia padusi bisuak ambo bunuah. Pak, Allah kayo, lahia laki-laki, lahia padusi. Didandanan, Pak Bu, jadi laki-laki. Takicuah Umar, Pak. Pado lamo, Pak Bu, seorang ibu hebat menyembunyikan dari, ndak tahu suami, Bu. Memang ndak tahu Umar, Pak. Kok ndak asal aja dipancuang jo duduik kalau nyo tahu dalam rumah tu, Pak. Kapan ketahuan? Ketika anak ini dibawa belajar memanah, lah gadang anak ko. Di tangah jalan, Pak, anak ko minta pipis, Bu, pipis ya. Dek a tu, Pak Bu, pabrik pempes ndak ado saat tu doh. Ko ado pempes, Pak. Kalau suah tacoroh je, soroh je nyo niang ali, Pak, taruih je. Jadi urang tuo pakai pempes ko. Kecek ambo pempes ko paja ketek baru lahia je, Pak, kiro urang tuo 80 ado lo pempes kiro. Yo, Bu? Iyo. Lah, tu hebat negeri. Saat tu pempes alun ado doh, Pak. Mintak ka sungai lah anak ko. Dibuka anyo dek ayah tersayang, Pak Bu. A nan tajadi, Pak, pemandangan yang dak elok dicaliak. Bukan laki-laki anak kiro e padusi, Bu. Lansuang jo dikali iduik-iduiknyo, Pak. Anu tu, tanah, Pak Bu. Lansuang dikali tanah. Hasil pangalian tanah tu tibo lo ka baju anak, disapo dek anak e. Ya, baju awak balatah, ya. Artinyo kan tersentuh tu. Seorang ayah, tapi nyo taruih nyo, Pak. Tanah lah tagali, lansuang diirikan anak tu, timbun. "Atas dosa apa aku dibunuh hidup-hidup?" Ado ayat dia tu. "Ah, kesalahan ambo mangko ambo dibunuah iduik-iduik." Ah, tu, Pak. Sesudah masuk Islam, Umar 24 jam manangih taruih, Bu. Banyak aia mato ko manangih, Pak. Mangana doso e daripado ndak manangih. Sahinggo, sasudah sumbayang wajib, sasudah solat sunat, doa Umar ka, Bu. Lai badoa Umar, Pak, menebus kesalahan nan lah berlalu, mambunuah urang, mambunuah anak, mabuak sagalo macam, ditebus e kesalahannyo, Pak. Ya Allah, matian ambo dalam keadaan mati syahid. Itu doa yang tadi, Pak. Matian ambo, ya Allah, dalam keadaan mati syahid. Dimintak ai taruih satiok badoa, mati syahid, mati syahid, mati syahid, Pak. Ternyata apa yang terjadi? Doa Umar bin Khattab diangkek, Bu, oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pak, kapan itu terjadi? Umar sedang memimpin solat subuh di pagi hari. Awak bana nan jadi imam, Pak, Bu. Umar jadi imam. Majulah, Bapak Ibu, seorang orang Yahudi yang bernama Abu Lu'lu'. Ternyata Abu Lu'lu', Pak, Bu, sudah mempersiapkan ini jauh-jauh hari untuk membunuh Umar. Karena, Bapak Ibu, ado daerah Persia tu, Pak, Bu. Itu kampuang Abu Lu'lu'. Daerah Persia tu, Pak, berhasil ditaklukkan oleh Umar bin Khattab, Pak, sahinggo jadi Islam sadoe. Saat tu, Pak, Bu, beranglah Abu Lu'lu', kampuang yang dibuek model tu, Pak. Terjadi dendam dalam diri, Pak, Bu, pura-pura masuak Islam lah beliau ko, Pak. Sahari-hari bagaua samo urang Islam, urang sumbayang awak sumbayang lo, urang mangaji awak mangaji lo, urang takziah nyo duduak lo sinan, Pak, dalam tu. Tapi tujuannyo mah, Pak, ingin dendam, ingin mencari kesempatan bilo Umar ko ka dibunuah. Pak, disiapkanlah pisau jauh-jauh hari, Pak, Bu, membunuh Umar. Maka tibalah saatnya di pagi hari, Bapak Ibu, yang sangat mulia itu, Umar bin Khattab sedang memimpin solat subuh bersama para sahabat, Bapak Ibu, di masjid. Datanglah Abu Lu'lu', Pak, dari bulakang. Majunyo ka muko, Pak, Bu, ditusuak tigo tusukan, dada, perut, dan pusat, Pak, Bu. Dada, perut, pusek. Tigo tusukan, Pak, Bu, Umar roboh jatuah. Jatuah beliau bausaho malanjuikan untuak sumbayang, Pak. Diusahonyo tagak baliak, Pak, bara darah tu, Pak. Bara darah banyak tu, Pak. Manyambua di badan Umar. Beliau berusaha untuk bangkit manaruihan sumbayang, Pak. Bausaho, Pak, Bu. Tapi apa daya, manusia tidak punya kekuatan lebih. Umar bin Khattab roboh, tidak bisa lagi naik ke atas melanjutkan satu rakaat lagi solat subuh. Sahinggo, Pak, diiriaknyo lah kawan bulakang, bahaso isyarat, "Tolong ang taruihan sumbayang ko." Pak, selesailah subuh saat itu pagi itu, Abu. Abu Lu'lu' dek mati katakuikan, Pak. Lari kalua, Pak, Bu, dilewa-lewanyo pisau ko, Pak. Banyak lo urang nan kanai dek saat tu. Sudah tu, Bu, beliau tahu ko adalah perbuatan nan paliang dimurkai, Pak, Bu. Pasti urang berang ka ambo ko. Pisau yang ado di tangan itu, Pak, Bu, dibunuah lo diri surang. Lah bara banyak doso itu, Pak. Lah mambunuah urang, beliau, Pak, Bu, ikut membunuh dirinya sendiri. Itulah Abu Lu'lu'. Kesimpulannyo, Pak, Bu, Umar bin Khattab doa beliau diijabah. Diijabah, Pak, Bu, matian ambo dalam keadaan mati syahid. Syahid beliau, sejak mulai ditusuak pagi tu, Pak, Bu, 3 hari, 3 malam Umar sakik. Ndak ado dokter saat tu doh, Pak. Di ma ado bidan perawat, Pak, Bu. Kalau model awak dilarian ka Sadikin capek, Pak. Patuik dijaik, dijaik. Patuik dioperasi, operasi. Saat tu ndak ado, Pak, Bu. 3 hari, 3 malam, Umar bin Khattab manangguang sakik yang sangat dahsyat, Pak, Bu. Bisa jadi, Pak, sakik diagiah dek Allah 3 hari, 3 malam, mungkin jo kiro-kiro, Pak, Bu. Bisa jadi, Pak, Bu, menebus kesalahan-kesalahan nan paliang buruak dilakukan dulu, Pak, ditebus dek Allah dalam rangka 3 hari, 3 malam, sampai Umar bin Khattab menghembuskan napas terakhir. Tapi sebelum dia wafat, dia meminta kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau minta, Pak, Bu. Kecek Umar kapado keluarga Nabi. Oh, kecek Umar, tolong izinan ambo takubua di sampiang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyo mintak bana ko, Pak. Sabab, Pak, Bu, Abu Bakar dulu mati mamintak takah tu lo ka keluarga Nabi. Nabi Muhammad wafat, digantikan dek Abu Bakar. Abu Bakar juga wafat, menjelang wafat mamintak ka keluarga Nabi, "Buliah ndak ambo takubua di sampiang Rasulullah?" Baiyolah keluarga Rasulullah sado, Pak, Bu. Ternyata beliau izin, takubualah Abu Bakar. Bu, sudah tu Umar bin Khattab lo, Bapak Ibu, jadi khalifah. Beliau wafat seperti itu. Sebelum dia wafat, beliau meminta kapado keluarga Nabi supayo diizinkan takubua di sampiang Rasulullah. Mangko, Bu, hanya dua orang sahabat yang mulia ini terkubur, Pak, bertetangga, sangaik badakekan, Pak, Bu, bersama Rasul yang mulia di muka bumi. Ndak ado bini di sampiang tu, Pak. Ndak ado anak di sampiang, Pak, Bu. Hanya Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar bin Khattab, mereka semuanya sudah berangkat menghadap Allah, Pak. Kini zaman kito yang maunyi, Pak, Bu. Sabanta lai kito ka pulang kampuang. Lan tarji'al ayyamul lati madat. Waktu yang sudah berlalu tidak akan pernah kembali lagi, Pak. Ari pagi tadi, Pak, manarek, dek, tareklah. Apa-apa yang ndak Jumaik tadi, gaganglah Jumaik tu, kok bisa kini, Pak. Bisa habis. Tapi kalau magrib awak tadi ndak ado, Pak, Bu. Isya alun ado, Pak. Masih bisa kito gagang, Pak. Masih bisa kito jamak sekaligus, Pak, apo pun nama, Pak. Tapi kalau Jumaik nan tingga tadi, Pak, ndak bisa digagang habis. Mangko ambo ingek dunsanak ambo nan laki-laki. Inok manuang kecek ambo ko, Pak. Carilah pitih banyak-banyak, Pak. Nan ka lauik, nan ka ladang, nan batukang, nan ka kantua, nan maaja, nan proyek, sagalo macam, silakan, Pak, Bu. Ingek, awak suatu hari nanti akan kembali menghadap Allah, membawa bekal masing-masing. Pak, anak bini dunsanak banyak, iko di dunia, Pak, Bu. Kok susah kito, Pak, Bu, duduak kito di palanta, hadir kawan samo gadang, saudara. Di kaban susah awak ka kawan. Kawan, bantu ambo banyo, ambo susah nah kini, ya. Pak, ambo yakin, Pak, Bu, masih ado kawan sorang baduo yang masih bisa mau, Pak, Bu, mandangaan penderitaan awak. Itu di dunia, dalam kubur jangan, Pak, Bu. Tidak ada lagi orang tempat kita mengadu. Tingga sorang seperti yang terjadi almarhumah induak di ambo, Pak, Bu, nan kito kubuan tadi ko. Ah, yang terjadi dalam kubua, turusan beliau, Pak. Andai Allah beri rahmat untuknya, Pak, Bu, kubur menjadi taman surga. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Andai terjadi sebalik tu, Bu, itu urusan dia dengan Allah. Tugas kito mangapa? Masih bisa kito membantu beliau? Bisa. Baa caronyo? Kita doakan, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslim." Tu mangko, Pak, kalau ado imam badoa, Pak, Bu, di muko, Pak, awak maaminan di balakang. Lai tahu, Pak, Bu, imam dah badoa tadi, Pak, indak untuang ari doanyo sorang tu, Pak, sado di doanyo. Ya Allah, nah, umat Islam nan iduik, nan lah mati, Pak, didoa tu, Pak. Nan sadang bausaho di tangah lauik malam kini, nan sadang dalam imbo, nan sadang sakaratul maut, nan kaka malahian dalam parjalanan, Pak, Bu. Tolong, ya Allah, diberikan minta kebaikan, Pak. Sado, Pak. Mangko tugas awak mangapa, Bu? Amin, kabulkan, ya Allah. Amin, kabulkan. Tu tugas awak, Pak. Mako orang yang tidak pernah berdoa, Pak, Bu, jauah Tuhan dari awak, Pak. Mako dalam solat tu, solat tu kalah doa tu, Pak. Solat tu doa, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini." Ituanglah, Pak. Lapan permintaan awak ka Tuhan. Kito minta, "Ya Allah, aib ambo banyak, ya Allah. Tutup aib ambo, ya Allah. Tinggian derajat ambo. Maafkan ambo, ya Allah. Agiah ambo rezeki." Permintaan awak duduak tu, Pak, lapan nak minta ka Tuhan. Kalau ndak sumbayang, Bu, a nan diminta, eh? Di bilangan ambo ko, ah. Mangko urang ndak sumbayang, Pak, Bu, jauah dari Tuhan. Pak, jauah dari rezeki. Oh, salah, Ustaz. Di ma salah, eh? Si anu ndak sumbayang, Ustaz, rezeki banyak. Batua. Pak, caliak dalam Al-Quran, Pak. Andai pun engkau satu kampung tidak solat, Bu, ndak sumbayang kito sakampuang ko sado, Pak, Allah tidak akan rugi. Allah tidak akan menangis. Nabi pun tidak akan menangis, Pak. Nan ka marasoan tu kito sorang bisuak. Mako, kalau ingin awak dimuliakan Allah, Pak, Bu, ubek e yang partamo sumbayang. Ingin di mata Allah awak mulia, solat. Bukan kaya, bukan pangkat, bukan penghormatan keturunan. Oh, awak datuak, oh, awak si anu, si anu. Tu misalnya contoh, Pak. Itu di dunia saja. Dalam kubur, di hari akhirat nanti, Pak, Bu, hanya amal ibadah pembeda manusia nanti. di hadapan Allah. Baruntuanglah, Pak, Bu, mayat-mayat nan lah kito kubuan tadi kapatang, beberapa tahun yang lalu, Pak, Bu, siapapun mereka, bauntuanglah mayik tu, Pak, kalau lai mambaok bekal yang cukup, kecek dalam kubua detik malam kini ko, Bu. Ya Allah, datanganlah capek ari kiamat. Tu permintaan mayik tu, Pak. Ulang lai, Pak, Bu. Mayik yang dalam kubua nan amalnyo cukuik malam kini ko, Pak. Kecek mayik tu, "Ya Allah, datanganlah kiamaik capek, ya Allah." Baa kok dah mintak kiamaik, Pak, Bu? Lah nampak dek e, Pak, tampaik duduak e tu lah nampak dek e. Itu urang nan mayik nan punyo amal. Sebaliknya, mayik yang tidak punyo amal, kecek dalam Al-Quran, 12 ayat lebih kurang mangecekan, Pak. "Ya Allah, kenapa tidak Engkau tunda kematian ambo?" Tu permintaan mayik yang ndak siap, Pak. "Tunda kematian ambo, ya Allah. Hiduikan ambo baliak ka dunia tu. Sawah ambo nan laweh, kekayaan ambo banyak, akan ambo pagunoan untuak ibadah sado." Ini permintaan mayat yang tidak siap, Pak. Nyo duonyo. Ciek mayik menghadap Allah dengan membawa amal, ciek lai mayik, Bapak Ibu, menghadap Allah tidak membawa apa-apa. Ado mereka yang siap, minta kiamaik capek. Mereka yang tidak siap, minta dihidupkan ka dunia baliak, minta kiamaik ditunda, ingin memperbaiki diri. Tanyo diri kito baliak, ambo ciek, Pak. Masing-masing umua kito ndak samo, beda-beda. Lah, mungkin ado 60, di ateh 50, 40 lo, Pak, 40, 50, 60, sampai sataruihnyo. Yo agak ambo onggok-onggok. Mulai start ambo 40, Pak. 40, 50, 60, sampai taruih. Baa kok mulai 40, Pak, Bu? Pak, kama pun kito bisuak mancari buku, Pak, Bu. Lah, carilah buku, Pak. Judul buku tu, Pak, Bu, Misteri Umur 40 Tahun. Ndak ado judul buku tu Misteri Umur 50 Tahun, Pak. Carilah ko ado. Ado, Pak? Tidak akan pernah kita ketemu. Yang ado tu adalah Misteri Umur 40 Tahun. Baa kok umur 40 tahun? Kenapa ndak umur 70? Kenapa ndak umur 80? Tanyato kesimpulan, Pak, Bu. Pak, dari lahia sampai umur 40, kito salamo ko babuek dosonyo, Pak. Ha, umua awak 40, 41. Stop lah tu. Stop kito lah, Pak, Bu. Nah, nan elok kito pikia tu. Coba, Pak, Bu, 40, 41 sekian, itu adalah dalam rangka kita makin dekat dengan Allah, harus awak perbaiki diri awak baliak. Ambo yang berbicara tiok malam tentang kematian tu, Pak, Bu, bukanlah orang yang terbaik di ayah induak mamak dunsanak ambo sadoe. Bukan ambo urang yang mulia, ndak. Kito ko urang badoso, Pak. Urang ndak badoso tu bisa diituang urangnyo, Bu. Sia ndak badoso tu, Pak? Yang pertama, bayi sampai dia baligh, tu ndak ado doso itu. Dari mulai lahia sampai baligh, laki-laki mimpi, perempuan haid, Pak, Bu, itu ndak ado doso itu, Pak. Ciek tu. Yang kaduo, sia yang ndak badoso tu, Bu, tu nan galak-galak ilia mudiak tu, Pak. Ya. Lebih mulia nasib daripado awak tu, Pak. Lah kan awak cumeeh tu, Bu. Pakai baju buruak e, Pak, sawai cabiak-cabiak, nampak puntuang rokok diambiak e. Kok ado korek api beko disalai, Pak. Ah, makanan nampak di tong sampah dimakan, Bu. Lebih mulia nasib daripado kito tu, Pak. Nanti dia rekek. Coba, Pak, beliau tidak ada catatan khusus untuk beliau. Nah, masuak bulan Ramadan, indak puaso doh, Pak. Malaikat, Pak, Bu, indak mancatat doh. Masuak Jumat, inyo ndak sumbayang doh, Pak, Bu, ndak dicatat dek malaikat doh. Masuak subuah sampai isya yang wajib, Pak, Bu, beliau tidak dicatat oleh malaikat. Pak, jadi awak, Pak, Bu, awak cumeeh-cumeeh nan jalan di galak-galak tu, Bu. Pak, baju buruak sagalo macam tu, Pak, bisa jadi beliau lebih mulia nasib beliau daripado nasib kito yang basamo, Pak. Awak yang organ tubuh kito sehat, Pak, Bu, lebih buruak nasib awak pado beliau nanti. Coba, kita dihisab karena kita termasuk orang yang akal kita dalam keadaan sehat. Selagi orang dalam keadaan akal sehat, Pak, malaikat akan catat taruih. Kalau model tu, baa Ustaz ko purak-purak gilo jo, baa nyo. Ka ragu malaikat tu. Di ma lo malaikat ko ka ragu, Pak? Pak, malaikat tu lebih tahu daripado awak. Kalau malaikat takicuah, ado lo pertanyaan lo kadang-kadang tu, ka ambo tibo lo tu, Pak. Pak Ustaz, supayo awak dak ditanyo dek malaikat mauik dalam kubua, ambo kan mati ko ah, dimasuakan urang dalam kubua. Supayo malaikat mauik ko ragu, kok dipakai jo kain kapan balatah buruak banyak. Wah, dipakai jo baju lah usang, lah pudar, lah talutumuan, Pak. Ah, pas ditinggaan urang, malaikat kan tibo tu. Ah, kecek malaikat ko lah lamo mayik ko mah. Ah, ndak ado den tanyo lah, den tanyo mungkin patang ko, cek, Pak. Ai, ado lo pertanyaan ka ambo takah tu, Pak, lah. Pak, malaikat malu bisa dimamainan takah tu, Pak. Kalau kini wajar, silakan. A nan katuju dek awak buek, Pak. Ingin bunuah urang, bunuah. Ingin awak kurangan timbangan, buek tu ari, Pak. Nah, ambo ingekan ko, ah. Nah. Awak tu ari barurusan dengan timbangan. Ingin awak pabuk mangurang timbangan, buek taruih. Singgo ma talok dek awak timbang tu kito kurang, buek. Nah. Oh, ingin palak urang awak geser, ambiak sadoe, Pak. Nah. Oh, yang halal jadi yang haram, haram sabalik, Pak, Bu. Silahkan lakukan. Tapi ingat, ciek je pesan agama ni, Bu. Fa innaka mayyitun. Suatu hari nanti, kamu semuanya akan jadi mayat. Tabujua kito, Pak. Nah. Wailul lil mutaffifin. Celakalah orang yang menimbang. Sia yang celaka itu, ya Rasulullah? Pak, kalau untuak inyo, urang manimbang mintak dilapihan. Lapihan, Pak. Bara ko sakilo, Pak? Ah, lapihan tambah ciek lai. Itu inyo mintak ka urang. Tapi kalau urang, Pak, Bu, mambali ka, Pak, inyo manimbang, dikurangannyo. Hati-hati, Pak. Amal awak nanti pun dikurangan. Hati-hati ambo maingekan. Siapa mereka? Mereka yang hari ini suka mempermainkan timbangan. Kareh nak kaji ambo ko? Ambo sampaikan. Babaliak kito baliak ka ateh, Pak. Yang pertama adalah ingin mulia di mata Allah, bukan kaya. Ingin mulia di mata Allah, bukan pangkat, bukan keturunan awak sianu-sianu, ndak. Kalau ingin mulia di mata Allah, yang pertamo, solatlah, Bapak Ibu, ujung tombak dasar yang pertamo. Puasa Ramadan diterima panuah, syarat diterima puasa Ramadan, kunci sumbayang dilakukan. Zakat syaratnya diterima, solat ujuang, Bapak Ibu. Sadakah awak diterima, kembali kepada solat. Apapun kebaikan awak lakukan di dunia ko, ingin diterima oleh Allah, kuncinya kembali kepada solat, Bapak Ibu. Jangan sekali-kali mudah kita remeh meninggalkan solat, hanya sebuah pekerjaan demi mancari pitih keuntungan. Badona kito dapek pitih sahari tu, Pak? Contoh misalnyo, Pak, Bu, saketek lai nyo, Pak. Hari Jumaik tadi, Bu, ambo bakadai, ambo bukak kadai ambo tu, Pak. Sajam tu yo, Bu, laku 100 juta. Sajam satangah, 1 jam satangah tu labiah kurang, Pak, Bu. Urang sadang bakacamuak di suo di musajik, Pak. Khatib, banyak urang jua bali ka ambo, Pak. Itu adalah, mohon maaf, jan dikecekan tu rezeki. Salah, Bu. Jan dikecekan rezeki, Pak. Dalam agamo namonyo istidraj. Apa itu istidraj? Rezeki yang kami bungkus dengan azab. Azab dilomba dek Allah, Pak. Si anu ukuran agiah kekayaan, bado deh, Pak. Daun cubadak tu jadi pitih jadi, Pak. Iyo, Pak. Sado, Pak. Dari bumi, di langik, di manitiak, Pak. Sado kiri kanan. Razaki kancang, Pak. Tapi ingat, kecek Allah. Den ambo lomba salamo 10 tahun, kekayaannyo manjujuik ka ateh, Pak. Tapi, kecek Allah, dalam 10 tahun nan agiah sakayo-kayo ko, takana ndak dek ka musajik? Takana dek nak mangaluan zakat? Ado hak pakir miskin sinan tu, diagiah ndak? Kalau indak, Pak, Bu, dalam jangka hitungan detik dipunahnyo dek Allah sado, Pak. Lah, ante tadi, nyo punyo kapa di lauik, kapa karam. Pak punyo oto tambangan, dilantak urang nak masuak jurang. Salasai, Pak. Urang rumah mati balantak, anak dibunuah urang, kadai ruko tabaka, habis dalam jangka hitungan beberapa detik, habis sekaligus, Pak. Jadi, urang liek, istidraj, kesenangan yang Allah bungkus berupa azab, banyak kito ndak sadar, Pak. Kito, oh, den lumba, Pak. Jangan. Tubuh yang hari ini kekar sehat, bisuak ditanyo dek Allah, "Kemana tubuh ini kita habiskan?" Bisuak ditanyo. Kalau almarhum lah ditanyo dek tu, Pak. Umur ke mana kita habiskan? Besok akan ditanya. Tubuh yang sehat, ke mana kita gunakan? Ataukah untuk ibadah, atau untuk urusan dunia? Masuak samo, Bu. Ndak ado kecuali, Pak. Semua kita akan ditanya. Kecuali nan tadi tu. Nan ma, Bu? Nan gilo tadi, Pak, Samparono gilo lapeh dari pertanyaan. Pak, Samparono, tapi kalau gilo dibagi duo, Pak, tetap pertanyaan tibo ke. Nah, baa model tu, Ustaz, nyo mati umua 80 ah. Dari 0 sampai umua 40 ah. Sehat walafiat barang ko, Pak. Sehat, ancak, Pak, Bu. Nah, umua 41, terjadi masalah gejolak dalam rumah tangga, stres barang ko, Pak. Bu, ndak tanu dek kapalo doh. Sahinggo, Pak, Bu, stres gilo semacam. Sampai umua 80 mati. Berarti, Pak, Bu, yang dihisab, Pak, dari mulainyo akil balig sampai umua 40. Misalnyo, Pak, umua 40, awak kalkulasinyo, Pak, 10 tahun awak anggap lu. Dari 0 sampai umua 10. Umua 11, nyo lah mulai haid, nyo lah mulai balig, barati umua 11 sampai umua 40, barati 30 tahun bisuak ditanyo baliau. Lah, dari umua 41 sampai umua 80, bonus, tidak ada pertanyaan, karena akalnya sudah dicabut dari akal yang sehat. Terakhir, Pak Bu yang berbahagia, terakhir ambo sampai pado ayah induak mamak dunsanak ambo. Lah, waktu yang Allah berikan hari ini, jangan kita sia-siakan. Pak, jan sio-sioan, tutuik dengan kebaikan capek. Salah satunyo ko, lah, solat bukan hanya wajib, Bu. Ustaz, sumayang ambo banyak tingga. Ambo pun mungkin dulu banyak tingga, Pak. Tapi bausaho kito kini, Pak, jan tingga. Sumayang ambo banyak tingga, Ustaz, Jumaik tingga, limo waktu tingga. Baa caro manutuik kini? Di antara, Pak Bu, pabanyak tutuik dengan solat sunat. Nah, sumayang sunaik banyak tutuik nan tingga-tingga patang tu. Solat sunat tahiyatul masjid, solat sunat rawatib, muakkad, ghairu muakkad.